Sino tatangmo? Jennifer. Jennifer. Sino tatangmo? Ni Pugak. Tatangmo, Pugak. Mama mo, Blue. Kasama ba kayo sa parada bukas? Para may tagahagis ng candy. Kisabam tay kapay. Para tayo may lubutan. Adam, anay. Kisabam talaga nga. Okay. Ata, boy. Ay, sambay. Abay, abay, kasi naging face mo sa brief mo. Oy, o, kasama, manalablag mo sa na-brief ko. Boss, laing mata, boss. Delikado tayo, tayo bigat. Kumadanagan, mayat katapay, mayat pay ati manginan. Apay, mekaniko nga, mayat? Ito, ate, idol. Insito nga. Nagpanak idi, adi diesel and gas mechanic. Ha? Tamo, lara na, mido, may minum sito, eh. Matikat ka mo magdaro-daro. Sige, mga rod, baklasan man nata tayo, sublime. Ay, no, overall, adi. Sige, rod, taka pa yun. Basic, basic lang. Sige, boss. Ayusin mo na lang ata, boss. Agkuak pa ito ni. Agkuasiak pa ito, eh. Yawa yun, ah. Ay, sorry. Sino pa iti madi nagdigos dita? Ania, ayaw, digusan. Kami ang mga car wash boy. Unay ni, ah. Nangyadam mo't ani, ah. O, sige, sige! Sige, sige! Ibus siya, ate, kuanan. Ibus tayo, ate, sabali mga timplan. Oh, oh, abot. Abot. Ay, okay. Ha? Timpla ma, ito masukar na. Ito mamit. Apay, nagdap. Nagdap. Awang kuryente na eh. Madi, nakailaw na eh. Madi. Tubig. Pati danum. Nauksod di ko. Kumamati da mag. Oh, kay ito, tawag di ko, balibago. Nay, kuya, awan danum na kunam. Awan? Awan, nay! Napad! Hindi ako magrugrug mo time. Nay, baka naikuat ta, nay, nagkilulat ta, nay. Ano, boy? Check up man na, boy. Baka awan danum nata, natyanan. Dama nga rin, eh, napudot pa ti mga kanana. Kasano nga pandaran nata damdama, ka, awan mo ti kuana. Nagkat mo nga, medyo positive na, eh. Nay, oh, kita. Dahan, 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 dahan lang, taman. Dahan, peso. Oy, mga car wash boy. Ligo, ligo, boy. Ligo. Ha? Awan pay? Makitkitam na karon nga tagay ayos, ay. Hey. Oh. Alwadan nyo, agsakay no bigat ti, nay. Baka ti kayo nga aglukan, ha. Adabo nata. Da sinkhole nata. Ha? Isto ato yun, adula una yun. Di side na. Di side. Di mo di side. Side by side. Ta, ta, kwa. Tapos, kuha yung tuyo pa yata ni. Iyangat tayo yung tuyo pa yata mata, boy. Saan? O, sige. Punas. Punas. Ay, punas. Sige mo, nagala punas. Adi na, ita di sango na, di ulo na na eh. Ita mapunasan. Di sango na ito na eh. Katabado mo na. Boy, okay na. Ato ni, isang atay damdama ato ni. Ano pa'y pagtiktik ate ay kuanan eh. Asin-asin eh. Ano, ano eh? Sino tatangmo? Jennifer. Jennifer. Ay, sumagam, sino tatangmo? Ni Pugak. Tatangmo, Pugak. Mama mo, Blue. Sasama ba kayo? Sasama ba kayo? Sasama ba kayo sa parada bukas? Pinili niyo kami. Oo, para may tagahagis ng candy. Isawam, teka pay. Teka pay. Oh, kami ang mga car wash boy. Oh. Sigurado ka, boy, safe ata. Ha? Safe yan. Eh, mekaniko yan, oh. Wala ka bang tiwala sa pagmumukha yan? Dating mekaniko yan. Sino? Oo, kaya. Inayadem met ani, oh, naging pis la garud ta pagpatayanem pay, impisem pay, di la lalo tayo mailubutan. Oh. Agperdi ka pay. Ania ni kagawad ata, sige. Kagawad nga ako. Ne, galannad ka. Wala, mga ginay ko man, ano, eh. Galannad ka, kanya ni kagawad ata. Kagawad, kagawad. Kaya pa ibagak, sikreto na. Baka no ibagak ko, siyempre, bumulod daw late. Wala kay lang mading, ah. Sakanyo ani, ah, yung oras, ah, yun. Agikabil tayo pay ti kuana, accessories na. Wen, ikkan tayo ti kuana ato, oy. Pang kua garud ato, oy, pang fiesta, eh. Ikkan tayo ti kuana, niyog, tapos ikkan tayo ti gidi kuana, sako. Mas lang gapu tayo palanitan. Ayan. Adda. Nga madi tayo nga imbitado. Natural. Palanitan ngarud. Pakitaan ti palanitan nga kua. Oh, mabalinen. Walis, walis tingting. Sa tiyon. Balinen. Ti awar ti kuan tayo niyo. Balik tayo, ikua tayo, subli tayo atin eh. At ti likod na, ti sango gayam. Likod. Huh? Oh, okay na, okay na. Okay na dito sa loob. Yan. Nadalusoy. Boy, baka kailangan mo ti kwarta na eh. Dalusan mo ta ulo na ta lugan mo, ah. Ni kua to, eh. Senator Imee. Senator Imee. Hindi mo damagan, eh. Nabatnang nga talaga dyan. Kasta ba na, tiraag ta ubo mo, di na kasta-kasta, eh. Takam tanita ko, eh. Ay, adam, anay. Isa bang talaga nga. Okay. Oh, isa bang madimbaga naka-video? Okay, nagadukuton na. Salamat ka, tako, ah. Ata, boy. Ay, sambay? Abay, abay, kasi naging face. Itlog ma, di na narikap ka, oh, sa brief mo. Awan na. Madiadiri na, anak, ay. Isa ba, ka? May uso pa yung brief tattaya. Nay, apay, tama na yan. Walisan na lang. Sabon-sabon nga kita. Eh, posible. Umuli kayo tumol, ano, biga nga agparatat, makapaddek kayo takki, dalusan yung tupay. Kisa ba madin mga baga-baga naka-video ate, ah? Sige, palit to talaga tawlam. Brown out man ay. Ikoy! Koy, koy! Tubig! Tubig! Nay, sapaen nyo no bigat, ah, nasapa ti kuata, nasapa tayo kikinita ti no bigat, alas 4 pa lang, dapat naka-ready kayo. Ay, sorry, boy. Bigla. Sinasadya mo talaga, sinasadya mo ata. Hindi ko sadya, sadya ka, di jirupam ko man yung tutok, ah. Ano bang gusto mo? Tirayan yung pit mo, eh. Hindi mo ta. Hindi na. Huwag lang aruto. Sa banat suki, nagbastos ka talaga ito yung ubingin, eh. Teka, ka? Unay, ay, talaga mo, ta, mekano. Boss, mekaniko ka talaga, boss, ah. Mekaniko, no? Mekaniko. Sige, sumao ka ta. Sige, sumao ka. Madi ka nga kasasaw ta, ah. Agtalna-talna ka ta. Manungo, perdim ta, boss. Perde nga. Perde ta utam. Baka maperde. Nay, nayadem, mabasa ta battery na, baka madigandar, malammen. Mala ka. Kurang nga rod dalos ti bateryana ni, nagadado ti asin-asin na. Kailangan nga matiktikan. Ah, kasi ba? Uy, tano tara di kuryente na. Unay nga. Talaga mo ta. Alay nga ti kua tayo, ah. Mekaniko tayo. Nay. Kan ati, mikanon ko di kalman. Gili nga ito ng bassit ni. Ay! Gago ka, dali. Bawe. Isadya iya mo. Isadya iya mo. Ikaw kasi, usap naman to. So, agtungtungtong to ba kami ni, sano, nigor ka na eh. Nay, ikaw man eh. Katungtungan na nga, daddy na eh, may. Ikilom man lang. Kabisado ka. Sige, sige, ba? Sige, oh, sige, ah, sige, ah. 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 Di na, dalusan, di na eh. Ngayon talaga, amat, ah. Pinagdalus mo. Eh, pa'y sumulata. Niya pa'y. Oh, di man ang paputoy. Mauksot din eh. Dapat nadalus met, ah, ti. Oy, okay, sama, manalablabusan ako, brief ko. Nagtambok ko ba na eh? Asa apol? Oo, wala yung katulad ko. Gulo ka. Ala, paano magkarwas yung one? Si Brianna. Ay, yung sexy ni Brianna nga, oh, dito sa kabila. Ano? Ah, tabangin na, tabangin na. Postura mo naman, ah. Ay, kung sa init pala. Tama, may pakinding-kinding. Ang galing talaga. Ayan. Nagtambok talaga, wala ka sa manikin. Oh, dumalusan. Gagawin mo na, eh, kung na tayo, babaka siguro pa lang. Alalay mo, oh, nadalusan, mayatan, biunan, boy. Biunan. Doon mo sa taas. Lalayam. Hoy, maipit tayo, mamita. Sige, boss. May nadisgrasya, boss. Tanggal ang ulo, boss. Naipit sa truck, boss. Sige. Uy, madi maato no kukunak ko, amo, kinanan to. Ang grasa mo, dahil. Tulungan naman ito eh, banger, ti banger. Sa ati ko ni. Boy, boss, nakalapil ka, boss. Rinig na rinig yung boss. Sobrang lutong ng boss. Ni. Tata, tata, oh, tata lang. Oo, taulo. Yung ulo, boss. Yung ulo, boss. Dahan-dahan lang, boss. Yan. Op, kamay-kamay, boy. Oh. Ayun. Dapat nabigla. Ayun. Ayun. Baka biglang preno. Ay, driver. Ay, mabila magpreno. Susod-sod. Uy. Boss, abangan nyo kami bukas, boss. Pupunta kami sa kwan, makikiparada kami sa kwan, Gimba. Pesta nila bukas. Sa mga may handa naman dyan sa bahay nila, boss. Baka pwede sumaglit kami dyan, dumaan kami.